Адӕмы нымӕцон рафыст фыццаг хатт сараздзысты Уӕрӕсейы. Фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыдаид ацы аз октябры, фӕлӕ йӕ ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй аргъӕвтой иннӕ азмӕ. Рафысты мадзӕлттӕ дзуапп дӕтдзысты ӕдасдзинады домӕнтӕн. Специалисттимӕ пайда кӕндзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Алкӕй бон дӕр уыдзӕн рафыстмӕ йӕхи интернеты бастдзинады фӕрцы бафтауын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы адӕмы фыццаг нымӕцон рафыстмӕ баззад афӕдзӕй къаддӕр. Ныртӕккӕ йӕм цӕттӕ кӕнынц. Адӕмы рафыстмӕ хи бафтауын ис паддзахадон лӕггӕдты сӕрмагонд сайты, кӕнӕ та хӕдзармӕ фӕсидын Уӕрӕсейы статистикӕйы федералон службӕйы специалистмӕ. Предстоящая перепись населения. Сӕрмагондӕй адӕмы рафыстмӕ цӕттӕ кӕнӕм планшеттӕ. 360 000 ахӕм кусӕнгӕрзтӕ нын нӕ куыст дзӕвгар фӕрогдӕр кӕндзысты. Уӕззау хызынтимӕ кусджытӕ цӕуын нал хъӕудзӕн, ӕрмӕст рафысты сыфтимӕ. Фаронимӕ абаргӕйӕ ахӕм сыфтӕ ныммыхуыр кодтам дыууӕ милуанӕй фылдӕр. Уыцы рафысты сыфы хъӕудзӕн дзуапп раттын цалдӕр фарстӕн, кӕцы адӕмыхаттӕй дӕ, дӕ мадӕлон ӕвзаг цавӕр у ӕмӕ цавӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаг зоныс. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы дзуӕппыты руаджы базонӕн уыдзӕн Уӕрӕсейы цӕрджыты национ сконд. Перепись населения имеет огромнейшее значение. Адӕмы рафыстӕн ис ахадгӕ нысаниуӕг. Йӕ руаджы базондзыстӕм, раздӕр зонгӕ дӕр кӕй нӕ кодтам, ахӕм стӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нымӕцон рафысты уагӕвӕрдтӕ Уӕрӕсейы алы цӕрӕгӕн дӕр ахсджиаг сты, уӕлдайдӕр та дӕрддзӕф районты чи цӕры, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны ахӕм бынӕттӕ бирӕ ис. Зӕгъӕм, Ӕхсӕу, уым 30 адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ цӕры. Адӕмы фӕстаг рафыст уыди 2010 азы. Уӕды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы ис 180 адӕмыхатты ӕмӕ 140 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Гогаты Марат, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.